Pago Tritec Now della Tour di Soligio in Amsterdam, Christian di Mansion, avvi subtenanto e kiwi spectas la antaŭ mediton kaj la mediton. Mi diru, preniere giusta tempe kaj felician tagon al ciui aliei kiwi spectas post tri tagoi, au auscultas per la podcasto post tri tagoi. Do, mi volas mediti con vi iomete, au ne nur pripensi la situazione che ogni vivas nun, kai shinas al mi che la generala sinteno della homoi estas trovi nova in maniero in por giui ia la vivon malgrau la malfacilaggioi. Do, io sense estas ondo de creemo nun, mi pensas, en citiu situazio. Ciar la novai La malnovai, perdono, la malnovai vojoi ne plu funkcias, kaj la novai vojoi ankoraŭ oni devas esplori ilin. Ĉu ne? Do, tion dirite, mi lasas vin al pli serioza medito. Do, restu kun ni, kun meditu, kun ni. Dankon. Saluton, kai bon venon al nia nova Zamenhof medito. Hodio mi volas legi kai mediti cun vi sur calcai vortoi de Zamenhof kiui aperis en la revuo Lingvo Internazia kai fakte temas pri el tiro el privata letero al vavo quo trompeter o trompeter, eble. Fine de iaro 1895 au comence de iaro 1896, cae mi legas el pagio 423. Existis iam Academio Volapuca. Nun, de tiu ci Academio, restas nur ombro, quiu consistas el presidanto, signor Rosenberg, cae hocdec membroi, quiu existas nominale sur la papero, sed nenion faras. Signor Rosenberg, en liberae minutoi eldonas de tempo al tempo malgrandain circuleroin, en quiui li proponas sian propran novan sistemon laula tipo de Esperanto, cae li dissendas la circuleroin alla membroi, kiwi au silentas au indiferente approbas. Kai signoro Rosenberg publicigas tion ciu foie kiel decidon de la Academio Internazia. Tiu ci el tiro racontas pri episodo kiu perdigas en la historio de interlinguistico, do ci shainas esti complete, mi diru, ne actuala. Sed gi pensigis min pri la rolo de titoloi en mi diru la instigo fari ion al homo. Do, la episodo estas pri tiu Lingva Academio de Volapuco, che estas, ne diru, internazia lingvo, planita, plan lingvo,
kiu ne havis sukceson. Do, tio sufficias por ne academia contexto. Kai do tio signoro Rosenberg invitis Zamenhof partopreni la academion por diri che ancora besonatas plano anta o l'accepti la definitivan ne diru helplingvon. Do, facte che esperanto ne funzias. Do, quel foie ocasas che homoi instigas vin fari ion offertante honoran titolon sen io alia. Do, mi pensas che non tempe citiu e diru aliro ne plu bone funccias con multae homo e certe ne con mi eble char mi iam havas gravan titolon kiel ordinara professoro della Universitato de Amsterdamo quancam mi estas speciala do mi estas o mi estas speciala ordinara tio estas stranga paradoxo quasi oximoro. No, se ne temo esprimi. La fero è stata simpla, infine. Chion oni volas. Titoloi, lau mi, devas utili por fari aferoi. Por ni diru, doni certigon che la homo estas faca estas en la giusta posizio. Sed ne la inverso. Pro titoloi estu ie la fino della processo, ne processo, ne anca o processo eble. Ambo, tio estas lapsuso freuda tra interessa facte. Nuia, ja, estas dimancio, carai. Mi estas iom svaga kai mi rigardas la veteron kai anka estas hundo kiu volas eble murdi min do sias to mi ne timas min sed tio povas okazi nu ja dankon pro via atento kai kiel ciam gis morgaŭ kai antaŭen sen fine.